Anjo kukana peng, nia' kamma ana'-ana' najinja tau tengngangange. Oi, tantu ana'-ana' angngerangi. Tau toa, rombong-rombong, memang bapakna. Ero'na apa kamma. Ih, nakke intu punna gau'-gau' kana tannang ngaseng kalenna injo tu toaya, la'mama anne katena munia. Kutatanya mana Sarbun Tulu deng Tata, nang kurang tinggi sinampe anakna. Tanarangi. Iya, anak-anak kodiki. Anak-anak kere, anak.